أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur, bu Ekim'in ilk cuması alışkanlığa göre ilk cuma günü Tahrik-i Cedid'in duyurusu yapılmaktadır. Geçmiş yıl Allah Teala bizlere nimetinin yağmurlarını indirdi. Bununla ilgili olarak birçok referanslardan bahsedeceğim. İlk önce söylemek istediğim şey hatırlanması gereken şeydir. Herhangi bir iş yapmak ve masrafları karşılamak için bazı maliyete ihtiyaç vardır. Bu nedenle vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam her peygamber kendi amacını yerine getirmek için mali fedakarlık için duyuru yapılmaktadır. Kur'an-ı Kerim'de de farklı açılardan, farklı yerlerde müminlerin dikkatleri bu konuya çekilmiştir. Mali fedakarlığa çekilmiştir. Allah-u Teala bunu açıkça belirtmiştir. Din için, dinin gereği için fedakarlık yapılması gerekir. Siz bu nedenle varlığınızı bu nedenle harcamanız gerekir. Allah-u Teala bunun için bu hayatta da ahirette de sizi birçok nimetler verecektir. Allah-u Teala bütün bunların karşılığını verecektir. Bir yerde Allah-u Teala ne kadar insanları nimetlendirir. Meselüllezine yunfekune emvalehum fi sebilillahi kemeseli habbetin ambatat sabata fi kulli sümbületin miyatu habba sümbületin miyatu habba vallahu yuzafil men yeşâ vallahu hasûn alim. İnsanların örneği Allah Teala yolunda mallarını harcayanların örneği bir tohumunun 7 başak çıkarması gibidir. Allah Teala bundan daha fazla verir. Allah Teala daima fazla verendir. Bu örnek Allah Teala'nın yolunda harcamanın örneğidir. Müminler bunu harcarlar. Allah Teala dürüst olarak ve bağlı olarak Allah Teala'nın yolunda harcarlar ve Allah Teala onlara bir bu hayatta da ahiret hayatında da onlara nimet verir. Bu çağda Allah Teala dinin yayılması için Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek hizmetçisi gönderilmiştir. Müminler ona inanmışlar ve
dinin yayılması için sorumlu tutulmuştur. İslamiyet'in mesajı dünyanın dört bir tarafına yayılacaktır. Ayrıca insanoğlunu Allah Teala'nın yoluna getirecektir ve bu görev ve nimetli olarak tabi Allah Teala'nın nimeti onların üzerine olacaktır. Bir şey söylendiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılmak, oruç tutmak, Allah Teala'nın zikrini yapmak ve Allah Teala'nın yolunda harcanan mal 700 misli artar bu fedakarlık, mali fedakarlıklar. Bunlar gereklidir, zorunludur. İşte bu örnek gerçek müminin örneğidir. Mümin sadece ben mali fedakarlık yaptım, bu yeterlidir dememelidir. Allah Teala'ya ben şu miktarları verdim. Şimdi sözüne göre sen bana 700 misli fazla ver. Hayır, öyle değildir bu iş. Bilakis bu fedakarlıkla beraber kişi ibadetin standartlarını da yükseltmelidir. Ayrıca kendi durumlarını da geliştirmelidir ve bunu da ispat etmelidir. Allah Teala'nı zikrederek daima dili bununla meşgul olmalı ve insan kötü şeylerden uzaklaşmalıdır. Tertemiz olmalıdır ve işte o zaman Allah Teala'nın rızası için kişi mali fedakarlıkları ortaya koymalıdır. Allah Teala insanlara bu yolla bu gerçekten harika bir ihsandır. Birçok kereler Allah Teala küçük bir harcamada bulunsak bile Allah Teala onu nimetlendirir ve insan hayret eder. Bu Allah Teala'nın özel bir nimetidir. Bunun mükafatını nasıl verecektir? O kendisine bağlıdır. Allah Teala'ya güvenen kişinin imanı arttırır ve onun inancı da artar. Her neyse kişi bunlarla mutlu olmamalıdır sadece. Ben şu fedakarlıklarda bulundum. Orada başka şeyler yoktur. O zaman bile Allah Teala hiç şüphesiz beni nimetlendirecektir diye düşünmemelidir. Kişi manevi fedakarlık yaptığında kendi manevi durumlarına da dikkat etmelidir. Ancak o zaman Allah Teala'nın nimetlerini ancak alacaktır. Allah Teala daima müminleri nimetlendirecektir. Bunun cemaatte birçok örnekleri vardır. Biz geçmişin örneklerini vermiyoruz. O örnekler hiç şüphesiz oradadır. Tabii ki nasıl biz onları hiç şüphesiz Allah Teala değerlendirecektir, nimetlendirecektir. Şimdi de birçok örnekler vardır. Eski zamanlarda da onlar arasında Hazreti Rabia Basra'nın olayından bahsedilmiştir. Bu ne güzel Allah Teala'ya güvenmenin örneği olarak. Bir gün evde 20 misafir geldi. Sadece 2 ekmek vardı evde. Hizmetçisine bu ekmekleri git de ihtiyacı olan kişilere ver bu ekmekleri. Bu çok tuhaf bir şeydi. Allah Teala'ya güvenmenin çok ilginç bir sesiydi. Hizmetçi hayret etti. Bu Allah Teala'ya güvenmenin çok tuhaf bir yoluydu. Hizmetçi hayret etti ve bu dindar insanlar çok aptaldır. Misafirler orada küçücük ekmekleri bile bunları ihtiyacı olan kişilere ver demektedir. Bir müddet böyle düşündükten sonra bu ekmekleri verdi insanlara. Bir hanım dışarıdan geldi ve zengin bir hanım 18 ekmek getirdi. Hazreti Rabia Basri bu ekmekleri bunlar bana
ait değildir, bunlar benim değildir. Hizmetçisi bunu alın, tutun dedi. Hazreti Rabia Basri, hayır bunlar benim için değil dedi. Bu Allah Teala tarafından gönderilmiştir. Bu benim için değildir de diyordu. Yine de hizmetçi ısrar etti. Bir müddet sonra ev hanımı o hizmetçiyi çağırarak 20 ekmeği Hazreti Rabia Basri'yi götür dedi. Hazreti Rabia Basri, 2 ekmek ben gönderdim. Allah Teala ile ben pazarlık yaptım ve Allah Teala bunu 20 misli geriye verdi. 2 ekmeğin karşılığı 20 olmuştu. Hazreti 1. Halife Hazretleri bundan bahsedince referanslar verdi ayet-i kerimelerden. Bazen 10 misli 700 defa da bu fedakarlığın karşılığı verilmektedir dedi. Bu duruma göre ve yapılan hizmetin karşılığıdır. Ve ne kadar fedakarlık yapılmıştır bu kişi tarafından. Hazreti 1. Halife Hazretleri bu Rabia Basri'nin olayından bahsettim. Allah Teala bu yolla mükafatlandırır. Fakat sizler bunu Allah Teala'yı denemeyin, bununla ilgili olarak denemeyin Allah Teala'ya demiştir. Siz bunu sanki Allah Teala'ya deniyor gibi yapmayın. Eğer fedakarlık dürüst olarak yaparsanız Allah Teala sizi nimetlendirecektir. Allah Teala yolunda din için harcayanlar, Allah Teala'nın rızasını kazanmak için harcayanlar, işte bu insanlar esas olarak gerçek fedakarlığı yapanlardır. Rabia Basri'nin örneği bu özel misafirleriydi fakat başka misafirler de ona gelirlerdi. Bugünlerde dini ihtiyaçları karşılamak için Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek hizmetçisi gönderilmiştir. Onun vasıtasıyla İslamiyet'in tebliğ yapılmakta ve insanlara hizmet edilmektedir. Allah Teala'nın lütfuyla her zaman binlerce milyon paralar gelmekte ve birçok projelerde misyon evlerinin kurulmasında, tebliğ yapılmasında, Avrupa'da ilerlemiş ülkelerde, Hindistan'a, Afrika'ya gitmektedir. Bütün bu masraflar bu amaçlar için kullanılmaktadır. Bu ilerleme, geliştirme, işte yapılan geliştirme Allah Teala'nın lütfudur. Cemaatin üyeleri fedakarlıklarında artmakta ve ayrıca bu artan ihtiyaçları da karşılamaktadır. Manevi fedakarlığın, maddiyatın az olmasına rağmen bu zamanda Allah Teala kendi nimetlerini göstermekte ve Allah Teala nasıl bu insanları fedakarlık yapanları mükafatlandırmaktadır. Fakir ülkelerde yaşayanlar ve zengin ülkelerde yaşayanların her ikisinin de kendi fedakarlıkları ve örnekleri vardır. Onların ihtiyaçları ve Allah Teala'nın yolunda harcamaları ve fedakarlık yapmaları ile ilgili olarak onlardan bahsedeceğim. Ve bu da nasıl Allah Teala bu insanlara, fedakarlık yapanlara nasıl muamele ettiğini göstermektedir. Ve onların bağlılığı ile nasıl fedakarlık yapmaktadırlar. Yeni cemaate gelenlerin örnekleriyle daha geçenlerde İslamiyet'i kabul etmişlerdir. Onların arasında mali fedakarlıklara otomatik olarak dikkat etmektedirler. Bu nedenle bu mali fedakarlığın ruhunu anlamışlardır. Liberya'da yerel muallim Mum Johnson Hristiyan idi. Sonra Müslüman oldu ve şimdi muallim oldu. Bizim memleketimizde, bizim bölgemizde
bir köy vardı. तबलीगी कोशिश के नतीजे में जमात का पौधा लगा और इस गांव के Orada cemaat kurulmuştu gayretlerden sonra. ये एक छोटा सा गांव İmam da dahil olmak üzere बाकायदा सड़क भी नहीं जाती bütün insanlar hep beraber İslamiyet'i kabul ettiler ve küçük bir köydü. Hiç yol da doğru dürüst bir yolu da yoktu. Yağmur dolayısıyla oraya ulaşılmazdı. नए अहमदी थे Tahrik-i Cedid'i bilerek göz ardı ettik çünkü onlar o köye ulaşmak çok zordu. Biz gelecek yıl bu insanlara duyuru yapacağız diye düşündük. कहते हैं एक दिन Onları Tahrik-i Cedid'e dahil ederiz. O şöyle diyor, bir gün oranın imamı Ebu Bekir sahip आते ही कुछ पैसे दिए misyon evine geldi ve belli para verdi. जो उनसे पूछा कि आप Bu 21 kişinin fedakarlığıdır. Siz nasıl biliyorsunuz? Biz hiçbir zaman bir duyuru yapmadık. Biz radyo programlarını dinledik. Geçen hafta siz Tahrik-i Cedid'i radyo programında anlattınız ve onun öneminden bahsettiniz. Ben de cemaatin üyelerine bunlardan bahsettim ve bu insanlar fedakarlıkta bulundular. Otomatik olarak Allah Teala bunun farkına varmaktadırlar insanlar ve fedakarlık yapmaktadırlar. Gambiya'da Emir Sahip yazıyor. कि एक गांव में तहरीकी के हवाले से तारीख की गई Bir तमाम अफराद yerde Tahrik-i Cedid'le bir duyuru yaptık köyde. Bütün insanlar yeni gelmişlerdi cemaate. 70 yaşındaki bir hanım चंदा में अदा कर दिया उन्होंने वहाँ की करेंसी है खातून कहने लगी belli miktarda रास्ता है जिससे para verdi. इस्लाम Bu sadece फैला सकते diyordu जैसा कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में İslamiyet'in mesajını yayandır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in खाना खरीद zamanında da bu örnekler vardı. Bu son elimdeki para रकम दी ailem için ailemin yiyeceği için bunu duyuyordum. 200 dilasıydı bu. Bunu tutuyordum. İslamiyet'in tebliği için मैं अपनी भूख कुर्बान कर bu paraya ihtiyacımız vardı. रकम दे रही हूँ Ben açlığımı feda ediyorum ve bu parayı size veriyorum dedi. उनके बेटा स्विट्जरलैंड में Ve bunlar işte vardır. Onun oğlu İsviçre'de रस्सी भेजी ve şöyle diyor. इस पुरुष खातून ने मजमे में रोते हुए ऐलान किया 12 bin ताला ने किस तरह हम पर फजल किया den कहने लगी o मैं और ज्यादा अदा करूंगा toplantısında bundan bahsetti. Allah Teala nasıl nimetlendiriliyor ve daha fazla şimdi ben para vereceğim diyordu. Ve ağlıyordu. हालत माली लिहाज से 6 ay içerisinde hanımı bu hanımla oğlu ilişki kuramıyordu, haber almıyordu. Öyle ki Allah Teala bu telefon etti annesine ve bütün ihtiyaçlarını karşıladı ve bütün insanlar İslamiyet'in gerçek olduğuna inandılar ve son nefesimize kadar Ahmedi kalacağız dediler. Tanzanya'dan वाकया एक kuzey ve batı गेटा रीजन ve doğu Gita bölgesinde bir cemaat bulunmaktadır. Muallim şöyle yazıyor Abdullah Bey, hadim एक दिन उन्होंने खुतबा जुमा में चंदा तहरीक birkaç ay önce biat etti. Bir gün Tahrik-i Cedid'i Cuma hutbesinde duydu ve bunun son ay olduğunu öğrendi ve her Ahmedi elinde ne varsa Allah Teala'nın nimetlerini kazanmak için kendisinde az para vardı ve ertesi günü Allah Teala bir şey ödeyeceğim elimde ne varsa ve dışarıya gitti, iş aradı kendisine ve bir kişi tarlasında çalışmak için bir kişiye ihtiyacı vardı. Abdullah Bey ona iş verdi ve bütün gün orada çalıştı tarlada gayretle. 2 günlük işi yaptı o. Ona verilen para ile Tahrik-i Cedid çantasını ödedi.
Kendisi bunu anlatırken şöyle diyor. Bütün bunları anlattı. Allah-u Teala benim niyetime baktı ve lütfuyla bana bütün mali fedakarlıklarından dolayı bana nimetleri verdi. Süleyman Adaları da Avustralya'da mürebbi sahip yazıyor. Süleyman Island adalarını ziyaret ettiğinde tebliğ ve terbiyet programı vardı. Tahrik-i Cedid'den bahsetti ve insanları dikkatlerini çanda ödemeye çekti. Bir hanım vardı orada. Kocası Müslüman değildi. Beraberce çalışıyorlardı. Tahrik-i Cedid onların evine gittiğinde onları hatırlatmak için o evde değildi hanım. Çocukları ellerinde ne varsa onları verdiler. Geri geldiğinde eve Tahrik-i Cedid geldi dedi ve o derhal Tahrik-i Cedid'in evine gitti ve $1000 orada ödedi. Sekreteri Tahrik-i Cedid sahip, ben bütün üyelerimden aldım bu ödediğiniz parayı gelecek yıl için oturuyorum. Hayır dedi. Ben Allah-u Teala'ya söz verdim. Bu yıl bunu ödeyeceğim dedim. Kendi onu ısrar etmesi üzerine yeni bir liste hazırlandı. Geceden önce bu bilgi merkeze gönderildi. Sonra Allah Teala nasıl birçok kere geri gönderir. Birçok örnekler vardır bunun örnekleri. Allah Teala'nın lütfu. Guinea Conakry'yi misyoner yazmaktadır orada. Gafilia o yerin ismi. Misyoner Tahrik-i Cedid'den bahsetti kendi hutbesinde. Ev ev herkesi ziyaret etti. Bir genç adam Mahmud silah sahip gördü. Onun dikkatleri çekildi. 10.000 Guinea Frank'i Tahrik-i Cedid'in verdi. Bu hepsi elimde olan yiyecek için ayırmıştım. Bugün Allah Teala'nın rızası için aç kalacağım. Birkaç gün sonra bu genç adam benim Allah Teala fedakarlığımı kabul etti diyor. Bir maden şirketine şoför olarak müracaat ettim. Allah Teala'nın lütfuyla 500 milyon frank Allah Teala bunu misliyle bana verdi. 10.000 ödedi ve bir yıl içerisinde bu arttı ve 660 misli arttı ve Allah Teala 70 fazla ödeyeceğim dedi ve Allah Teala bundan daha fazlasını verdi ona. Niger'den Lajna'nın sadırı şöyle diyor. Niger'de terbiyeti klas yapılıyordu. Birçok hanımlar buraya katılmışlardı. Normal olarak Tahrik-i Cedid ile ilgili hanımların dikkatleri çekildi. Kısa bir zaman kalmıştı ve ödemelerin yapılması gerekiyordu. Onun için verdikleri sözü mümkün olduğu kadar hemen ödemeleri gerekir. Hemen hanımlar ödemeleri yapmaya başladılar. Hatta zaman olmasına rağmen
Bütün hanımlar da ileriye çıkarak kendi fedakarlıklarını ortaya koydular ve çok geniş bir para ortaya çıktı. Allah Teala'nın lütfuyla her yerde hemen hemen lajna sayı bakımından kendi ödemelerini, çandalarını ödemektedirler ve onlar hiçbir şekilde geri kalmamaktadırlar. Bazı ülkelerde Ensar Hudam'a hatırlatma yapılmakta ve hanımlar fedakarlıklarında artmaktadırlar. Siz de ileriye çıkın diye onlara hatırlatma yapılmaktadır. St. Petersburg'un Rusya'daki misyoner yazmaktadır Hasan Bek. Bu Rus cumhuriyetleridir. Geçen yıl Tahrik-i Cedid duyurusu yapıldığında Sultan Sahip şöyle diyor: Tahrik-i 1000 rubleyi Tahrik-i Cedid'e koydu ve geçen yıl bunu ödedi. Bu yıl 10.000 ruble söz verdim ve ben işe başlayacağım, bir yeni işe başlayacağım. Her neyse bu yıl Haziran'da 10.000 rublesini ödedi. Savaştan dolayı kendi rublesini ödedi. Gerçi rublenin değeri düşmüştü. 1.70 euro karşılığında ve kendi işinde 500 rubleyi başka yine fedakarlık yaptım. Her gün benim nimetlendirildi yeni işim. Her gün 500 ruble ödemekteyim ve 1000 ruble ile günlük 1000 ruble ödemeye başladı. Cameroon'dan kuzey şehirlerinden birisi Marva misyoner şöyle yazıyor. Bu da fakir insanların fedakarlığa, Allah Teala'nın yolunda fedakarlığa inanmaktadır. Abdurrahim sahip geçen yıl çok fakir insanlar vardır o bölgede. Yarım kova buğdayın karşılığı Allah Teala 70 mislini arttırdı. Bu yıl çok üzülüyordu. Çünkü her şey pahalıydı. Belki iyi bir tahıl alamayacağım diye üzülüyordu. Allah Teala o kadar nimetlendirdi ki onu bu yıl 2 misli arttı ekinleri. Tahrik-i Cedid'i ödedi. Her çuval 70 kiloydu. Aile üyelerine de söyledi. Tahrik-i Cedid'in nimetiyle Allah Teala gayretimle ve gelirim de arttı dedi. Gambiya emir sahibi, bunlar küçük şeylerdir fakat fakir insanlar için burada çok büyük bir ders vardır. Emir sahip şöyle diyor: Pataser 2014'te biat etmişti ve şöyle diyor: Ahmedi olmadan önce işsizdim ve birçok kereler iş aramaya gayret ettim ama bulamadım. Ahmediye cemaatine katıldıktan sonra yaptığım fedakarlıklar ve diğer cemaat işlerine tebliğ katıldığımda diyor, şimdi 2 yerde işi var, iş buldu 2 yerde ve işsizlik çok zordu. Şimdi çok iyi bir ev inşa ettik. İnsanlar diyordu ki size cemaat yardım ediyor dedi. Hayır dedi, Allah Teala bana yardım etmiyor. Allah Teala bana hizmet etti.
yardım etti. Çünkü benim fedakarlığımdan dolayıdır. Endonezya'daki Amir Bey, orada fabrika vardı. Onların durumu çok kötüydü. Tahriye Cedid'le ilgili olarak örneklerden bahsedildi ve ben yeni yılı ilan ettim ve çok etkilendi. Sözünü iki misli verdi ve kendi sözünü hemen gerçekleştirdi, yerine geldi. Bir ay sonra Allah Teala ona nimetlendirdi ve satışları arttırdı ve bir iş adamı, bir şirketin ona çok iyi bir meslek verdi. Bu yılda benim gelirim birçok kereler daha öncesinden çok fazla. Almanya'da Murat Saat Wiesbaden'da bir hanım var. O işinden atılmıştı. Onun hiçbir geliri yoktu. Kocasını destekleyememişti. Erkek kardeşi ona siz dua edin, mali fedakarlıkta bulunun diyordu. O kendi mücevherlerini sattı ve verdiği sözü yerine getirdi. 4 gün sonra size kalıcı bir iş verildi. 2000 euro geliriniz olacaktır ve böylece kocasını çağırdı, destekledi. Bir vekil mal sahip başka bir ülkeden bir kişi vardı. Mali fedakarlıklarda Tahrik-i Cedid'de çok ileriye gidiyordu. Duyuru yapıldığında hemen öderdi. Ben ne kadar arttırayım diye soruyordu. Ne kadar verebilirsen dediler. Fakat o ısrar etti. Şimdi misyonere merkez temsilcisini de sorun. 10.000 rupi diyordu. O 5.000 rupi arttırdı ve ödemesini yerine getirdi. Ve ayrıca bu ev kaydı yapılmamıştı. Çok büyük kaybı vardı. Çok korkuyordum. Bu arttırmayı yaptıktan sonra birkaç gün sonra bu bekleyen işi Allah-u Teala yerime koydu ve Allah-u Teala daima fakirle zengin arasında bir ayrım yapmaz. Hepsinin yaptığı fedakarlıklara karşılık verir. Hindistan'dan Makiliwal, Keşmir'de bir profesör vardı ve Keşmir Üniversitesi'nde profesör ne söz vermişse onu ödedi. Daha sonra ben terfi ettim ve olağanüstü bir gelirim arttı. Ayrıca kendi Tahrik-i Cedid ödemesini de arttırdı. Mauritius'tan bir hanım şöyle diyor. Geçen yıl akrabalarımın örneklerini dinliyordum ve kocama biz ödemeleri yapalım 75.000 Mauritius rupisini söz verdiler ve şöyle diyor, kocam bir şirkete çalışıyordu. Son 3 yıldan beri çok az arttırmıştı. Fakat söz verdiğinde ona özel bir hastanede iş verildi ve ayrıca annesine de bin para verdi. Kocası bu iş görüşmesinde iyi bir sonuç alacağımı hissediyordum. Fakat bütün bu başarılı 78.000 rupi verildi ona. Verdiği söz 75.000'di ve 1000'lik bir artış yapıldı.
Bangladeş'te misyoner yazıyor. बांग्लादेश Koronavirüs döneminde कि यहाँ एक साहब को कोरोना वबा के दौरान काफ़ी नुकसान हुआ işini kaybetti ve çok sıkıldı. अच्छा खासा Tahrik-i Cedid ona hatırlatıldığında चंदों ताजगी दीद वगैरह की चंदे की bütün biriktirdiklerini तो oradan एलिया की जमा पूंजी में से fakat 11,500 टका daha ödenmesi gerekiyordu tabii bu paradan. Ayın sonunda बहरहाल hanım gel कहते हैं इस माह के आखिर में söz verdiğimizin bir kısmını al बकाया चंद dedi. 3 misli daha fazla ödedi ve zorunlu ödemeleri de गुना ज़्यादा चंदा yaptı ve और लाजमी चंदों के बकाया भी अदा कर दिया çok eski bir ihtiyacını yerine geldi. एक देरीना ज़रूरत Kendi evi için bir yer arıyordu. Fedakarlık yapmaya başladığında Allah Teala iyi bir yer verdi. İyi yer buldu ve मकान बनाने के लिए Allah Teala onlara mal almayı nasip etti. Burkina Faso'dan तौफीक भी दे दी बुकीना फासो bir kişi öğretmen şöyle diyor: ben araba aldım, satın aldım ve diğer öğretmenler ona bizler öğretmeniz, biz ödeyemeyiz. Belki de size cemaat yardım etti. O hayır, cemaat bize yardım etmedi, bana yardım etmedi. Allahü Teala bize nimetlendirdi. Ben öğrencilik durumumda bile devamlı ben çanda öderdim. Bu nedenle Allahü Teala beni nimetlendirdi. Almanya'da Osnabrück'ta bir kişi yazıyor Tahrik-i Cedid ile ilgili. 500 euro तरीके जदीद के हवाले से एक इजलास रखा गया कहते हैं 5 euro ben söz verdim. इजाफी Burada bir ये लाया kitap, bir रसीद बुक तो मैं कहते हैं मैंने फिर वापस चला गया receipt book yoktu. Ben başkasına ödedim. काम Rüyasında beni gördü. उनको अदा कर दिए Bana तो रात को ख्वाब में o kişiye ben मुझे देखा कहते हैं 5000 euroya ihtiyacım var diyordu. कि मुझे Tahrik-i Cedid ile ilgili hanımıma ben bunu anlattım. चंदा है Biz 5000 euro vereceğiz. 5,000 euro Bu olaydan sonra और कहते हैं इसे कुछ ही अरसे बाद hesabıma 22.000 हेल्प में मेरे अकाउंट में bin para geldi ki hiç tahmin etmiyordum. Kanada'dan Lajna biz mali olarak çok sıkışıktık. Bu sözlerimizi nasıl yerine getireceğiz diye düşünüyordular. बड़ी परेशान थी कि Niyet çok iyiydi, temiz bir niyetti. फिक्र भी थी दुआ भी कर रही थी Çok dua ettik ve नीयत बड़ी नेक थी मेरी bir gece आसार बज़ाहिर नज़र नहीं आ रहे थे kızım बहुत दुआएं की फिर क्या हुआ कि bir doğum sertifikasını arıyordu. Orada eski bir para çantasını buldu ve buraya gitmiştik ve ona para koymuştuk ve वहाँ जब orada o parayı unuttuk. Parayı çıkarttığımızda aynen o para ödeyecek miktar kadardı. Allah Teala insanlara böylece yardım eder. Gini Kanakara'da Sadır Bey şöyle yazıyor: अल्लाह इस तरह की मदद फरमाता है Fakir bin hanım गिनी कुनाकरी के सदर साहब लिखते हैं एक गरीब अहमदी खातून है küçük şeyler satmakta ve gelir elde etmektedir. İnsanlar Tahrik-i Cedid dönümü geldiğinde ona da ödemesi gerektiğini söylediler. खातून को भी तरीके Küçük gelirimden dolayı çok üzülmekteyim. Ben borç para aldım ve gelirim çok sınırlıdır ve bunun için ödeyemem. आमदन ना होने के बराबर है Ona उधार भी नहीं अदा कर सकती dua etmesi istendi ondan. Hanım समझाया गया 20.000 frank उस औरत ने ödedi. 1000 फ्रांक गिनी रकम Bu çok büyük bir miktardı bu fakir hanım için. Birkaç gün sonra misyoner onu görmeye gitti ve
çok duygulanmıştı ve mutluca Allahü Teala bütün problemlerini çözdü dedi. Benim küçücük işim şimdi çok iyi oldu सारे मसाइल हल करती हैं। ve benim borcum ödendi çünkü bu fedakarlıktan dolayıydı. मेरा कर्जा भी उतर गया है और ये सब उस माली कुर्बानी की वजह है। Rusya'dan, Tataristan'dan bir kişi तातारिस्तान रशिया Dersiz'de के एक दोस्त İbrahimo फरीदा फरीद अबरक şöyle diyor. Geçen yıl yaz ayında telefonumda çok tuhaf bir şey oldu. Benim bankam online hesabımda कहते हैं मेरे बैंक के ऑनलाइन e, अकाउंट में bir मुसाफिरों से रकम वसूल करने के बाद orada माली एहतियात के बारे में cemaate ödeyecek parayla ilgili olarak खलीफा वक्त के otomatik olarak e, खुद मेरे स्मार्ट telefonuma geldi mesaj. Bu bir kere değil. Ne zaman bir büyük miktar gelirse hesabıma ऐसा एक बार böyle olur. कि जब भी कोई बड़ी Ben anladım ki Allahü Teala मुंतकिल होती है kendi varlığının ispatını ortaya koymaktadır ve Allahü Teala hatırlatmaktadır. Bu benim için çok büyük bir onurdur. Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaatinin üyesiyim ben बात है ve ben mali fedakarlıkta bulunmaktayım ve Allahü Teala में शामिल होकर माली कुर्बानी की तौफीक पा रहा हूँ। bir hutbede mesaj daha fazla ödemek için cesaretlendiriyorlardı hutbede. उनको चंदे की तारीख पैदा होती है। Tanzanya'dan çok dindar bir hanım şöyle diyor. Casa'dan döndüğünde फिर तंजानिया bir एक मुफलिस खातून ödemem gereken bir para vardır. Benden bir kişi borç aldı. O geriye öderse ben de onu ख्याल आया ödeyeceğim. कि चंदा O देने के लिए बकाया है। onu geri getirmedi ve hastaydı ve bütün लिया हुआ था उम्मीद थी कि वो वापस masrafları artıyordu. Çocuklarını beslemek için üzüntü duyuyordu. Çocuklarına dua et dedi. O dönemde वगैरह अखराजात ezanı duydular. Çocuklar dediler ki gidelim camiye gidelim ve Allah Teala'dan isteyelim ve Allah Teala çocukların inançlarını da arttırdı. Bizim paramız yoktur. Allah Teala onları dinledi ve बच्चे ने कहा नमाज पढ़ onun kalbine, o kişinin kalbine bunu koydu ve o gelerek parayı ödedi. O dua etti. Çocuklar da dua ettiler. Daha duanın sonunda bir telefon çaldı ve kişi ben dışarıdayım dedi. Sizin paranızı ödemek için geldim dedi. Ben dışarıdayım ve फोन की घंटी बजना शुरू हो गई। ये उस शख्स का फोन ezanı duydum. Bir kişi dedi ki ilk önce और तुम्हारे bu borcunuzu ödeyin. Ondan sonra ben bunu ödemek için geldim dedi. Bu hanım ve çocuklar आवाज सुनाई दी। bunları duyduğunda öylesine Allah-u Teala'nın lütfuyla doldular ve Allah-u Teala'ya şükrettiler. कर्ज की Ve işte bu वापस करने आ गया। bunun için biz dua ettik ve Allah-u Teala बच्चे ने ये सारा onların ihtiyaçlarını karşıladı. Ve böylece o ödemesini de yaptı. St. Peter'da नमाज पढ़ी bir kişi vardı. और फिर उन्होंने अपनी जरूरियात पूरी की। Hakimcan sahip सेंट पीटर्सबर्ग şöyle diyor. एक साहब हैं Benim ben kendime dua etmekteyim ki böylece fakirlere ve çandamı ödemeyeyim diye. Daima bu durum böyledir. दुआ करता हूँ Geçen yıl 3000 ruble azdı. अंदाजात की अदायगी कर Bazı insanlar bana geldiler. अजीब तरीक से रुनमा होता है। 1000 ve diğeri de 2000 ruble bana ödedi. Bu daha önce hiçbir zaman olmamıştı. था काम के दौरान मेरे पास अचानक दो लोग आए जिनमें से एक ने मुझे 1000 और दूसरे ने 3000 rublim vardı. Şimdi bunları Allah-u Teala'nın yolunda ödedim. मेरे साथ कभी नहीं हुआ क्योंकि मुझसे
Bunlar işte bu olaylardır ki bahsettiğim olaylar nasıl Allah Teala insanları nimetlendirmektedir. Fedakarlık yapanları. Ben ayrıca Tahrik-i Cedid'in yeni yılını ilan ediyorum. 88. yıl tamamlandı ve 89. yıl şimdi başlamaktadır. Ekim'den itibaren, Kasım'dan itibaren bu yıl mali sistem 4 milyon pound artarak mali durumlar, gelirler 1,1 milyon 100 bin 10 bin milyon. Almanya cemaati ilk cemaatlerden birisiydi. Pakistan'da çok büyük fedakarlıklar yaptılar. Mali durumların ve paranın değerini düşmesinden dolayı kendi durumları, gelirleri de azaldı. Almanya birinci olmasına rağmen yerel currency daha azdır. Amerika, İngiltere artmaktadır. Kendi arttırmalarına devam ederlerse birinci olacaklardır. Kanada da artmıştır. Avustralya, Hindistan'da, Gana artmıştır. Fedakarlıkları artmıştır. Tahrik-i Cedid fedakarlıkları. Bu son derece önemlidir. Hollanda, Fransa, İsveç, Georgia, Burma, Malezya, Bangladeş, Kiribati, Kazakistan, Tacikistan, Filipin, İtalya. Bunlar çok iyi bağışta bulunanlardır. Afrika cemaatinde Gana, Mauritius, Afrika'da Nijerya, Burkina Faso, Tanzanya, Gambiya, Liberya, Uganda, Sierra Leone, Benin. Bunlar en büyük ödemede en büyük cemaatlerdir. Afrika'da Amerika, Britanya, Avustralya. Bağışta bulunanların sayıları 15 milyondur. Ödemiştir 15 milyon kişi. Onlar arttırma Nijerya, Guinea-Bissau, Güney Tanzanya, Kongo, Kinshasa, Cameroon, Ivory Coast, Niger, Senegal, Burkina Faso, bu ülkeler son derece artmıştır ödemeleri. Çanda ödemeleri, Tahrik-i Cedid, Çanda ödemeleri artmıştır. Rüdenmark, Mahdiyabad, Almanya'da, Peter Kolan, Forza Neuss, Filunga, Ossenberg, Freiburg, Hamburg-Worth, Grasgrau, Wiesbaden, Distenbach, Richtert, Moorfielden, Nasselheim, Darmstadt, Mannheim. Bunlar artan cemaatlerdir. Pakistan'da Lahore 1. Rabwah 4. 3. Karachi, bölge olarak Sialkot 1. İslamabad, Gujranwala, Gujarat, Amarkot, Hyderabad, Mirpur Khas, Sargodha, Quetta, Lodra. Amarkot, geçen yıl sel vardı bu yıl. Fakat hala onlar fedakarlıklarında
son büyük fedakarlık yapmaktadırlar. उमरकोट और मीर खास वाले इलाके ऐसे हैं जहाँ पिछले दिनों सैलाब भी आए बारिशों की वजह से उन इलाकों में ये कुर्बानियाँ अल्लाह ताला की फजल से Amenikler Lahore, Darülzikr, Model Town, Mughipura, Allama Iqbal Town, Beytül Fazıl, करने वाली Faisalabad, जमातें हैं Karachi, Delegate Lahore, लाहौर हमारा दारुल जिक्र लाहौर Karim Nagar, Faisalabad, मुगलपुरा लाहौर Tentis, अलामा इकबाल टाउन लाहौर हमारा बैतुल फजल फैसलाबाद Amar Sadr, Karachi. फैसलाबाद कराची फिर हमारा दिल्ली गेट लाहौर फिर हमारा करीम नगर फैसलाबाद फिर 10वें नंबर पर İngiltere'de आखिरी नंबर पर 5 bölge bulunmaktadır. Onlar birincisi Beytülfütüh, İslamabad, Mescid Fazıl, Midland, Beytül İhsan. रीजन्स में जो है उनमें नंबर 1 पे बैतुल फतूह दूसरे इस्लामाबाद Farnham, South Chew, फजल İslamabad, Wester Park, Vauxhall, Gillingham, के लिहाज से Mescid Fazıl, जमातें Yule, जमातें Aldershot, South, नंबर पर Putney. फिर साउथ चीन फिर इस्लामाबाद Ödemeye göre bu बूस्टर पार्क Small, Sunwell, Northern, Hampton, जिलिंगम मस्जिद फजल Stonewall, यूल ऑल्डरशॉट Amerika'daki Maryland, Los Angeles, North Virginia, Detroit, Silicon Valley, Chicago, Seattle, Oshkosh, मजमूई वसूली Hot Virginia, की जमातें Toronto, Georgia ve New Jersey, New York. लॉस एंजलिस फिर नॉर्थ वर्जीनिया फिर डेट्रॉइट Canada, Vaughan, सियाटल Peace Village, Calgary, Vancouver, Toronto. अटलांटा जॉर्जिया नॉर्थ जर्सी यॉर्क मजमूई वसूली के लिहाज से कनाडा की लोकल अमारात 10 cemaat Hindistan'da fedakarlıkları Tamil Nadu, Kadian, Hyderabad, Kerala, Betterapam, Calicut, की पहली 10 जमात Mangalore, Bellaparam, Calcutta, नंबर 1 पे कोयम्बटूर Caring. तमिलनाडु फिर कादियान फिर हैदराबाद 10 bölge Kerala, प्रेम Tamil Nadu, Karnataka, और Jammu Kashmir, Telangana, Orissa, Punjab, Bengal, और 10 सूबे Maharashtra. कुर्बानी के लिहाज से पहले नंबर Avustralya'da Castle Hill, Melbourne, फिर कर्नाटक फिर जम्मू Melbourne, Berwick, Maston Park, पंजाब Penrith, दिल्ली महाराष्ट्र Perth, ऑस्ट्रेलिया की पहली 10 Westminster, Rebelrest, कैसल हिल Canberra, Brisbane. मेलबर्न बेरविक मास्टन पार्क İşte फिर पेनरथ pozisyon budur. Allah Teala bütün cemaatleri ve fedakarlıkta bulunanları, mali fedakarlıkta bulunanları nimetlendirsin. İngiltere cemaatinde yeni bir website başlatıldı. माली कुर्बानी करने वालों के Buna उसमें बेइंतहा बरकत İngiltere cemaatinin tarihiyle ilgilidir. एक यूके की जमात ने नई वेबसाइट भी शुरू की है Bu tarih yazarları devamlı olarak bulunmaktadır. Şimdi WhatsApp'ta Vadeli Mesih Aleyhisselam zamanında तारीख का काम तो birçok araştırmalar ve yazılar 1930 başlangıcı çağdırı Muhammed Siyal Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın mesajı का आगाज तो 1913 में समझा जाता है जब 24 mücedditle ilgili oraya gelmişti. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam bir mektup yazmıştı ve मसीह इस्लाम का पैगाम 70 bin kopyası vardı. Bu यूदियत के साथ ही पहुंच गया था padriler, ministerlere verildi. Farklı dinlerin liderlerine verildi. Nerede bu mesaj ulaşılması gerekirse vardı. Bunların bir örneği İngiltere'dedir. मशहूर और मोअज़्ज़ज़ पादरी साहब Charles X. Berkeley, प्लीज मुख्तलिफ सोसाइटीज़ ateisti, लीडरान तक जहाँ जहाँ इस ज़माने में 1885'te vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem mesajını aldı मिसाल ये है कि यूके ve
Gazetelerden birisinde 1885 yılında basıldı. उसे आप अलैहिस्सलाम की दावत 1885 में मौसूल हुई थी। इसका जिक्र यहाँ के Bu bir cemaatin kurucusu Henry bu mesajı da aldı 1886'da. इस तरह दी Sophist gazetesi सोसाइटी के एक बानी bundan bahsettik o gazetede. को भी ये दावत 1886 में मौसूल हुई थी। Burada zaman hazırlandı. Gerçek mesaj milletildi. Oradaki önde gelen misyonerlerden de bahsedildi. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın sahabeleri ve onların tanıtımları ve hizmetleri नीज पायनियर मिशनरी İngiltere'de bahsedildi. जिसमें अवलीन मुबल्लिगीन सिलसिला Bununla ilgili olarak araştırma yapıldı ve tarih dayanarak yazılar yazıldı ve पादरी पिगट के हवाले से पेशगोई पर एक मुफस्सल तहकीक तमाम amaç neydi? इसी तरह तारीख पर मबनी मज़ीद तहकीकी मज़ामीन शामिल History.com Ahmediye UK'de bulunmaktadır. Bugün bu başlatıldı कि इनका और resmi olarak. में आने का असल मकसद क्या था। Bunun tanıtımı वेबसाइट का एड्रेस ve açılması buradadır. Bu bizim için faydalı olsun ve başkaları için de faydalı olsun. Amin. बाकायदा रस्मी इफ्ताह भी आज ये करवाना चाहते हैं। अल्लाह ताला ये करे कि ये हमारे लोगों के लिए भी, अपनों के लिए भी, गैरों के लिए भी फ़ायदामंद हो। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.